Википеди тиде эрыкан энциклопеди. Чыла увер интернетыште гына верланен. Тушто тӱрлӧ кӱлешан информацийым муаш лиеш. Википедий чылаже 235 тӱрлӧ йылме дене уло. Марий йылмынат марий йылме дене шке Википедийже уло. А теве, мутлан, Германийыште тудо официал источниклан шотлалтеш. Тушто судышкат айдеме кая гын, каласен кертеш. Ну, ала-могай авторитетный источник судышто лийшаш. А вот теве Википедийыште тыге, тыге, тыге каласыме. Тугеже тиде тыгакынак лийшаш. Паша 2011 ийыште марий самырык тукымын икымше слётшо годым тӱҥалын. Тунам Марий Википедийын посна интернет лаштыкше лектын. Кызыт тушто марий кундем, тудын лӱмлӧ еҥже, историйже, юмыйӱла да моло тема почеш материалым муаш лиеш. Чылаже 100 000 статья уло. Тачысе кечын статья-влакым возен шогышо, эре гаяк тыршыше 30 утла еҥым палемдаш лиеш. Каласаш кӱлеш, Марий Элыште гына ты паша студент-влак ушнат. Студент-влакым марий йылмым интернетыште шыҥдараш туныктат. Тидын деч посна Бразилий, Петербург, Турций гыч возышат улыт. 2017 ий жапыште ме Сергей Иванов дене, тиде Ордовел марий, моткоч кугу пашам ыштенна, тиде чыла 100 000 статьям терген налынна, чыла йоҥылыш-влакым угыч тӧрлатенна да у категоризацийым ыштенна. Тиде моткоч кугу паша. Сандене каласыме шуэш ыле таум нуно-влаклан, кӧ Википедийышке, Википедий пашашке ушнат. Вет тидлан оксам нигӧ огеш тӱлӧ. Ме ала-мом кодышаш улына. Мемнан деч вара. Мом ме коден кертына? Ала-кӧ мурым чаплым воза, ала-кӧ шанче пашам ышта. А ме тидын нерген чыла возен кертына. Кажне, мый шонем, тиде тӱняшке ала-молан толын, да тиде шке пашажым, молан тудо тӱняшке толын, шке пашажым шуктышаш. Шукерте огыл Йошкар-Олаште икымше гана Юл кундемысе Вики-семинар эртен. Форумын тӱҥ темыже — Российысе тӱрлӧ калыкын йылмыже-влак дене Викимедий проект-влакым шуарымаш. Семинарыш чылажге 33 участник толын. Нуно Моско, Санкт-Петербург, Озаҥ ола, Ижевск, Марий Эл Морко район гыч да моло вер гычат лийыныт. Эксперт семын Викимедиа РУ мер ушемын вич еҥже, тыгак башкир, татар, украин да руш Википедийын участникше-влак да Марий Википедийын администраторжо Андрей Чемышев лийыныт. Тиде Викимедиа РУ-н ишан еҥже-влакше шын тыгай шонымаш лийын. Вет мемнан Википедий гына огыл, эше шуко-шуко тыгай проект уло. Викиклад маналтеш, Викитека. Викиклад кушко опташ лиеш фотом, видеом. Вот. Викитека тиде книгагудо гай, да, кушко мом погаш лиеш, книга-влакым. И тӱрлӧ-тӱрлӧ тунеммаш шотышто вот у проект-влак. И вот тиде проект-влакым нуно, проект-влак дене нуно палымым ыштеныт. Кум кече жапыште участник-влак Евсеев лӱмеш тоштерыш, Козьмодемьянскыш Вики-экспедицийыш миен коштыныт. Тыгак Википедий энциклопедий кучылтмо шотышто мастер-класс эртен. Тӱрлӧ дискуссий, тренинг, лекций, Википедий дене кылдалтше тӱрлӧ темылан доклад-влак лийыныт. Теорий ужашыште марий Википедийым шуарыме да марий йылмым интернетыште вияҥден колтымо темым тарватеныт. Онлайн-мутер, переводчик, чын возымым тергыме сервисын кӱлешлыкшым палемденыт. А расходым эртарашлан йодна уже российский организаций-влак деч, кудо вот тыге вот пуэден шогат, ну, Mail.ru, ВКонтакте, Яндекс. Ну, Викимедиа РУ вот мер ушемлан эре тыге оксам ойырен шогат, вот иктаж мероприятийым эртарашлан, семинарым эртарашлан. Вот тыгеак лекте, Яндексыште уло тыгай ик мо, Яндекс савыктыш маналтеш, да? Вот нуно оксам ойыреныт, тиде Йошкар-Олаште 4-мше гычын 6-шо ноябрь марте эртараш Вики-семинарым. Юл кундемысе Вики-семинар икымше гана эртаралтеш. Тыгай сына мероприятий, а тиде финн-угор, Урал да моло Вики-семинар-влак Уфаште, Петрозаводск, Ижевск, Дербентыште эртеныт. Тидын деч посна кажне ийын Россий кӱкшытан Вики-семинар Москваште эрта. Тыгай Юл кундемысе Вики-семинарым эртарымаш ончыкыжым тӱрлӧ вики-проект-влакым илышыш шыҥдараш да вияҥден колташ кугу полышым ыштен. Иктешлымаш икте, мом ме ыштена, вот иктаж могай пашам ыштет гын, тудо тый денет кия гын, тидым калык ужын ок керт. Мутлан, автор права шотыштак, да, иктаж произведений-влак книгагудышто кият, автор права шукертак пытен. Тудо. А тудым калык ок уж. А тудо кия тушто, книгагудышто. Вот шонымаш тыгай, меже тиде тӱня гычын каена гын, мом ыштымынажым уло. еҥ-влак ужышт, кӧ мемнан деч вара толыт, тидын дене пайланен кертышт. Мутлан, тидым кудым ыштыме таче эрла огеш кӱл гын, тудо 5 ий гыч кӱлеш. Мутлан, 5 гыч кӱлеш лиеш. Вот мом ыштена, тудо кодшо курым-курымешлан.